Horas madihita salhuna kadamang dot dainang na hinaholonga di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, di bagasan tikion, dinalaho taruli hita sian hata ni Tuhatta, aleni tapasada ma totong rohatta, martanyang mahita. Hupuji jala hu pasangapami maguarmu na badiai ale Tuhan. Disude asini holong ni roham na totong dilehomu tu bagasan ngolu nami. Talumobi di bagasan partikianon. Huparade hamido roha do pikiran nami. Dinalaho taruli hami sian hatang. Makuling maho Tuhan nami radi mahami tumangin hatami. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Huria ni tu hata ni dibata na sartu hita dia pala partikianon. Dienek mai sian evangelium di si Matius bidu 26 mamuka mai sian ayat 26 rodi ayat 20 sia asa tajaha ma amanginang odo hata ni tu hata. Jadi dina manganina sida dihidak Yesus maroti di pasu-pasu ma di ponggoli jala di parlehom matuak kasisianna uhuk madidok jalo hamuna ma pangakamu dagikku doon dungi dihidak ma panginumani didok mamauliate dilehom matuna sida uhuk madidok sude ma hamu manginum siani ay mudar hudoon mudar parpadanani na niuseon humokop torop bain hasesan ni dosa alay hudo matuhamu na sotu pabe inumokku olak nion sien parbue ni hau angguri sahak rodiari sogut disima inumokku nai baru rap dohot tamu di harajau ni damang ido yang usahana dihita saluhuna akadamang dot na hinolongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totu molo disuku tuhita dia pala partikianon buhado rohatta molo rakmanga kita dohok na taholongi jala di bagasan na rakmangani hita justru na taholongion pasahat toto na tuhita manang martadik kata totulungud doroha jala mungkin olodo gay bidang laku pesi panganoni imata pangan. Apalagi ma tona na pinasahane tona na parpudi neko ni mamate nama na taholongi i na pasahato ni ma tonai bosar roha lungun roha baka mungkin olodo hita gabe tariluilu di bagasan parngoluon dihita kadamang dot dainang di bagasan hata ni Tuhatta na satu hita dia pala partikianon dung marpungu Yesus do akasisianna na 12 i di sadabilut rakmanga do nasida jala somalna memang di bagasan tradisi ni hajahudion molo mardonokon hari Paskah ni halak Yahudi somal donasida mangatos si panganon ima si panganon naso adong deina manang istilah di bahasa Indonesia roti tak beragi yang tidak ada rasa yang hambar buasa disiala marningo nasida pae ni ngolu ni bangso ni debata na jolo
ditiki di tano Mesir do penasida. Jala dung kaluar nasida imana di pesta nasida marhite-hite pesta Paskah. Baru pedisi nasida marolopolo. Terus ganup tahu doi dirayap kalak Yahudi. Termasuk ma Yesus sahala kalak Yahudi doa kasih syana na di bagasan terpukul. Marpungu nasida mangan. Mangaton ima sepanganon roti yang tak beragi. Alai di bagasan na mangani Yesus doa kasih syana. Di patupa Yesus masa ada pangajarion nasional biasa. Buasa dakolan sahali be Yesus rak manga doa kasih syana. Ale anggo sahalion di patupa Yesus dinamangani nasida sada ulaon nabadia. Ulang martadik kata tuak kasih syana. Jala tona na pinasa ni Yesus dada tona sabing. Alai tonai patari daun hadirion na berkorban homokop sudinang imajolma. Jala tonai naikot ulaonoton yak kasih syana. Mau dibahas Indonesia dokon perjamuan terakhir. Jala masa sitongna. Dasar Alkitab. Ulau nabadia. Na pinatupa ni huriata. Amanginang dinamangani Yesus dua kasih syana. Dibuat Yesus ma roti. Diponggoli. Jala diparleo ma tua kasih syana. Diduk Yesus ma. Jalo hamu nama pangakamu dagiku do. Di patu dos Yesus do dirina songon roti i daging na songon roti i. Na dilehon humokop jolma. Jala martudu-tudu sa sitong naon. Tu pengorbanan ni Yesus Kristus na dia pinorsilang. Dido ibana jalo hamu nama. Pangakamu na. Las dido Yesus do musenang. Dibuat panginumani. Didok. Sudah hamu na manginumon. Ay mudar hudoon. Mudar parpadanan. Amanginang. Marhite-hite narak manga Yesus dua kasih syana na di bagasan turpukon. Di pabotoho Yesus ma na naing mate nama ibana dia penor silang. Daging ni Yesus na dipilih Yesus humokop toro palak. Mudar di Yesus na durus. Manesa. Sudah dosa. Dung dido ima Yesus songoni. Mungkin di hati hai. Dan dia tusi. Akasisyani dope. Alai. Dung mate Yesus terpajal di hau pinor silang. Dagingna. Dipelehon mudarna diduruson. Lahu mokop toro palak. Lahu mabayan hasesan ni dosa. Tuaka pardosa. Yesus na badia. Yesus na tigor. Yesus anak ni debata. Ikom mate di hapinor silang. Humokop pita. Saluhna na pinatupa ni Yesus si. Hataridaan balgani holong ni debatadoi tuhita. Hataridaan pabahinan ni debatadoi naso tardodo. Pengorbanan yang tidak akan pernah bisa dilakukan oleh siapapun. Holang Yesus sabindo na boy patupahot isalhutna. Amanginang dihita saluhutna. Marhite-hite na manaringoti manang na beribadah hita di Kamis Pution. Dipaingot do ganup pita ganup marsada-sada.
Songo dia ulau nabadia na pinatupan ni Jesus martudu-tudu may tu hadirion na mate iba na dihaw pinorsilang. Asurang mate kita na durus mudarna. Asa unang durus mudarta. Dipeleo Jesus do diri na homoko pita. Asa unang sibolisibe mga raja kita. Asa unang dosaibe na mga lata di bagasan parngolota. Alay ikon Kristus nama natotong mga rajay akang uluton amang ina. Aleni piga-piga hal marhite-hite ibadah Kamis Putih na nang dipayong tu hita. Na perjulos sahali na mamestahon Kamis Putih kita na marningo do hita di holong ni roha ni Kristus na mameliho diri na homokopita. Jalamang inang di buku na asing di do Yesu do baik kamu na maun songon parningotan diaw na marlapatan to na ni Tuhan Yesus di na marulon na badia ibana do akka sisiana na mga parpudi ibana do akka na posona di do asa gabi ima bahenota asa ta ingot pengorbanan ni Yesus asa ta patupa musenang songon nang pinatupan ni Yesus totok kita berkorban di bagasan akka holong ni roha patudun akka lomo ni roha ni debatay. Molo Jesus martona ibana ikon ulahonot tadoy. Songon di akka hitahalak batak. Monopola nunga di pasahat akka natorasta na tuat-tuat tatonana tu hita. Merasa merdosa du hita molodang taulahot tonay. Aha pecarana. Bahkan sampai merdosa pe hita halak batak. Saya berusaha do ikut ima ulahonot tonay. Di bagasan hapor syauta ikut songoni dua manginang. Tona ni Tuhan Yesus na dipasahat na tu hita. Pangajarion ni Tuhan Yesus na dipaboto tu hita. Ikut tajarhon. Ikut taula do akatonay. Takas do tahapor siyay. Kristus nang mata terpajal lihaw pinorsilang. Humoko pau. Humoko pamuna. Humoko pita na leon. Asa gabi badia kita. Humoko pita pardosaot. Asa nang dirajay dosa behita. Diboto Yesus do hagalion ni daging ta. Na sumargogo do ima daging to mangalo dosay. Hulang daging ni Kristus do. Hulang mudarna do. Nabuhi. Mangalo dosay. Amang inang na inolongan di baga sa tuhat ta Yesus Kristus. Molo hurajumi hami. Pengorbanan manang mudar ni Yesus na durusi na payasonak kadosata. Dos duwe songojol manamar sakit. Nagagal ginjal. Na ikot cuci darah. Basa may ikot ni macuci darah ala nung gudang ima rasun. Di mudari. Asa basa. Asa buy sehat. Asa buy gajang umur. Mudar tapi ang manginang marlaw dosa do. Gabi marsahit do itaala ni dosay. Alay. Di payas Yesus do saluhu na marhite-hite mudarna. Gabi margogo kita. Gabi hipas kita. Gabi dang siboli-sibe mga raja kita. Alani amang inang. Marhite-hite Kamis Putihon. Tayo mahonong ni debata. Na makaulong hita. Tayo matona ni Tuhan Yesus. Na pasatotonan na tu hita. Taulah memang inang. Napaduaho na manginang. Siyan jabi taon. Na nang didok do tu hita ganuk marsada-sada di payo mo se tu hita.
Dido ima Tuhan Yesus mudar hudoon mudar parpadana. Mudar parpadana do tita. Marhite-hite mudar ni Yesus di patu pade batado padana. Naik konima partohap pita di harajauna. Padan di debata imadang pasobona hagaleu ni akadusai mangaraja kita. Padan di debata nekototong do ibana makaholongi hita mamasu-masu hita. Pengorbanan Yesus Kristus itu merupakan berkat yang tak terhingga. Berkat yang tak dapat dihitung. Berkat yang tidak pernah bisa kita terima dari siapapun. Hanya dari Tuhan. Berkat yang tidak terletak kepada harta, tahta, dan jabatan. Tetapi berkat yang melebihi semuanya itu. Pasu-pasu. Nasumurung. Ima mudar ni Yesus nadurusi. Pasu-pasu nama notong. Ima daging ni Yesus. Nama te terpajali. Asunang mahati terpajal hita amangina. Di bagasan Kamis Pution. Di paingok do kita. Na berkorban do tutu Kristus humoko pita mangina. Unang parisuang pengorbanan ni Kristus di tonga-tonga niya kaparanglota. Taingok ma. Nunga mahate Kristus humoko pita. Nunga disesa dosata. Nunga durus mudarna. Ala ni holong na tu hita. Ala niya manginang. Mangulu mahita di bagasan. Hati goran ni debatay. Unang bita ulang akka dosa. Unang bita bahin akka hagyo na kapardagingon na mga radyang ulutta. Amen martangnya kita. Mulia te matuhan. Hupasa roa nami tuho. Tarulido tu Tuhami Tuhan marhite-hite hata. Dipengoto Tuhami Tuhan. Marhite-hite Kamis Putih. Di patu pahodo pangajari oto akka hami salhutna. Asa mudarmu na durus. Dagingmu na pinilihommu. Saluhut na humoko pami pardosa do Tuhan. Asa unang liabe hami. Ale asa gabi badia hami songoko. Di batana badiay. Mulia hati madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuh. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.